Vamos a hacer un video de la pronunciación en japonés y en español de algunas marcas de carros, empezando, y estoy con mi amiga, empezando con marcas europeas como BMW, MBW, Mercedes-Benz, メルセデス・ベンツ、 Audi, アウディ、 Volkswagen, ボルクスワーゲン、 Porsche, ポルシェ、 Ferrari, フェラーリ、 Lamborghini, ランボルギーニ、 Fiat, フィアット、 Peugeot, ピジョン、プジョ、プジョ、Renault, レノール、 Citroën, シトロエン、I don't know, Volvo. ボルボ、 Ok, ahora vamos con marcas japonesas como Toyota, トヨタ、 Honda, ホンダ、 Nissan, ニサン、 Mazda, マツダ、 Mitsubishi, ミツビシ、 Lexus, レクサス、